Lamsogo teisa ani channel o. Kha khayo norok jotono kaham kwrwng tei safe tongbaino hinwi nai. Ma tungphla mare ho. Hwnkhe norok tini video thumbnail tei title nugwi sai mankha na. Ang puisa bank o joma rina thangnai. Like, ang ani life o waisa phano puisa joma riya khudo, hwnkhe one of ani dara sajak ano, mane puisa no haino rimaya khula khaiwi, wngko tamo sanai sellotape bai wngko wrap khaiwi 5 taka simi ba 10 taka simi amo hai khe rina nang hwn sao, hwnkhe baksa hwnkhe ba haino twlang thangwi mane kunu khaina nangya haino twlang thangwi, aro mane lekhai ma rinai amo hai rok sao. Hwnkhe since ang bo saimaya je bomo hai khe bank o puisa joma ri, hwnkhe ang hai kwbangma saimaya bo tongnai. Hwnkhe ba tini ang puisa joma rina thangnai bank o, norokno phunugwi tongnai je ang hai saimaya tongnai rok bo saimanano, kisa sale helpful wngnano. Ang ko kwbangma borok puisa bo joma rinai tongya de ba, hwnkhe aboni bagwino ang puisa joma rina thangnai. Hwnkhe norok ani o vlog no paisa sak nai tongdi, ang already no ri kan baijak, ang tungphla hwnai pura plazo bo ang white no kanna kha, patla no aswk khe tungphla o, aswk khe tungphla o, tabuk emne bo 12ta hai baji tongo, aswk khe tungphla o sai lab kwrwi thwina se nai tongo. Hiling mani ko puisa. Aswk khe hilik. Hwnkhe omono dak twlang sinai. Ang tabuk bank o sok paikha, bank o borok kwbangma no sok paijak. Hinkhe tabuk wngko, ang ko puisa no wrap khlai sinai je ang ulo sai khwnari wano bank ni nogo sogwi norokno. Puisa joma rina naima se aswk khe bank o borok kwbangma joma se rimaya, mane aswk borok kwbangma line bachana se uansugwi kiri se thang sio, hinkhe ang to sinijak tongmani ang riliya je sinijak bank o tongmani bono joma ri rikha. Ang no sok paikha, mai bo khuisukha, mai swkang chai nagrana, puisa bo pura joma rimaliya, abo tangwi bomo hai ulo sai khwnarinai norokno. Ondro. Eyang o tongo wak bahan bai tomato. Amo mo boil khaijak de, na thok bai de songo. Eyang o miyan tok bahan kisa, uish, manak suka. Hwnkhe tabuk ang Agartala to thang bisinai. Tini hwnkhe Sunday, khwna Monday. Khwna doctor naijakna nango hwnkhe tak thang bisinai. Ang paijakno tabuk nokni ongkhorna simi se baki. Hwnkhe ongkhorwi teisa lama o norok bai malai phisinai. Video continue khaina swkang norok bai ang kaisa game ni mung share khlainai. Abo wngkha 1xBet. Ang o game no onek chajago and I know almost everything about it. And that's why ang always no try khlaio profitable solution rang ajina bagwi. Tei ang always no try khlaio 1xBet, reliable service with international license where everything is absolutely convenient. Betting line, interface, withdrawal of funds. O jaga norok game ni score predict khai rang aji mano just by betting on IPL. Aswk simi boya. You can also win one of the coolest prize that 1x team prepare for players like Samsung Galaxy S23 Ultra, iPhone 15 Pro, tei main wngkha prize wngkha gari Nexon ni. Ani favorite game hwnkhe Crash, tangwi hinmale it has very simple rules je chwng rang manmani abo je chwng rang jitimani abo double wngwi thango, like, several times no. Tai norok ani promo code use khaika hwnkhe welcome bonus manwi manai up to 66,000, hwnkhe norok waisa try khlai naidi. Ang pin comment o link bai code no ri rinai. Hello. Tui doro phaisnai timo. Sorry, sorry. Nwng thuis tongnai tomla ang ba. Nwng ta tui doro phaisnai tima. Ha? Tui doro phaisnai tima. Rang srudi. Nokbar changmani. Motor stand o thangwi tongo gari kawani. Ang nogo sok paikha, tabok srapsa rest khlaikha, hwnkhe phai borok o wngkha paiti phaikha. Wak bahan paiti phaimani o swkango ani mwnai nairok bini oro ma chamani ang kok bai. O je ang korowi miya kosokni tamjani hinchinai a miyano bus tenga de hwn amno ang kisa mane maliya sai manliya wngjagwi. Miya kosokni sajak kha do amo hwnkhe chwng wngkha packet khe paimani. Haiphano nogo bo miya paiwi. Nogo paiwi miyano khugwi chomwi tonikha hwnkhe kisa mwnam mwnam wngya ba aphuru songwi chakha hwnkhe kwkhwi kwkhwi wngdo hwnkha hwnkhe amo hai kheno mane amo hai khe swnamwi no packet khe phailai de ba amo hai packet no paitwi phaijak tini teisa wak bahan bai songnai. Hwnkhe ang tini hwnkhe a dino to buini nogo abo phunukliya kaham hwnkhe. Kaham khe ta ang to room bisingo se tongo, ani mwnai se songo hwnkhe ba. Tini hwnkhe ang no songsinai ba ang norokno ang bahai khe song rok jotono phunugwi tongnai. Hwnkhe norok nai tongsidi ang tak mai mui songnani chengsinai. Baksa je siniya tongnai rok eko obono do bastenga miya packet khaijak. Ang obono ko first nukphuru berma kotor hinwi se tongo, mane kwchal simi naimani khel khaijakya ta, hwnkhe oboni bagwi songna bagwi risun kisa kwbang nango, hwnkhe risun kisa kwbang rikha, hwnkhe haching rok tokliyawi gura gura khaina kha, mane rawi ta, hwnkhe ongko piyaj kaisa moso bo rai rikha, ongko kheno mane hulliya ta, hwnkhe amoni pore karai kutung khaiwi karai o thok kisa rikha. Wak bahan no kaham khe subaimani pore hwnkhe oro risun rok haching je mosla rok baja khaibaikha. Tabuk o jaga o wak bahan no risinai. Ang tabuk oro sinai, ang tabuk mosla rwnai. Ang oro dhoniya gura kwrwi kho ang. Ang bobo dhoniya ang kosi, asta si obono si. Khului khului rw ta. Je jeba rwnai. Oborok to joto ri tongo, ma bo basic si. Ang mosla thongo thongo norok agi nukjaknai. Iko Kitchen King ang obo thongo sugo, obo rikha hwnkhe mui bo motom jago, tei thongo sugo ang. Kok se kwbang rwi tongo do. Tamo kisa rwnai ta. Ang obo dhoniya khului rwliya. Ang wngkha wngkha selai tongkha tamo hwnle. Ang laiphang rok budok khaina nangkho. Laiphang rok budok khaina nangkho. Hwnkhe ang ko tamo chwngno bengal song bo nosto wngna naikha, paimani balok kha chajak ya hinwi nai. Kwbangma khe kok khaijak, rajak, hwnkhe amo ma songnai kung tei selai kha dhoniya no khului rwliya ta. Dhoniya kwrwi no chasinai. Mosla kwbangma alada rijak. Mui boksai rikha kaisa, hwnkhe tei kaisa side o mai bo boksai rikha, hwnkhe tabuk hwnkhe laiphang gudok khaiyani akram bai ta laiphang gudok khaisinai. Laiphang ama pai rohormani obo chikin chikin nai nailai norok. Aswk chikin chikin kuchuk kuk thokliya. Angko kainwi khai paisi, kainwi khugwi paisi je angko norok o dangai nugwi tongmani aswk se mano do. Hwnkhe omo kaisa se kisa kotor tongo. Hwnkhe je oko first o de tang khukmani bo kaisa kisa kotor tei rok hwnkhe o je tak nugwi tongmani bo kaisa se kotor do tei kaisa hwnkhe chikin chisa se. Eko omoni bojro rok hwnkhe chikin phai se kaya wngnai na duita rok riphan se ma tongsu. Obo hwnkhe bengra sop baja khaimani aswk kwbang ya do, kisa susu no hai phano paimani manwi no ba magwna khailiya hinwi nai. Obono baja khai rikha da nosto wngna nai tongkha hwnkhe ba mui kwbangma tong phano hwnkhe yango ani mui muna nai tongkha wak bahan bai miya songmani norok nugwi tongna. Wngkha tamo hinai muya baksa a packet ni pura riya tongo do belai khwijak hinwi nai norok paijak rok hwnkhe. Puila chai naimani rok hwnkhe norok bahai phano kisa mwnamjagwi mano, kwbangma borok bahai mwnamjago, jemon ani ama se belai kheno mwnamjago, abono bahai hwnkhe kisa ordek khe phano rwi chai naidi ta puila chaphuru. Tei baisa hwnkhe ba oko alu kisa se rwkha swkang bajar hinwi oko gudok khaina bagwi boksa kha ta laiphang. Ani mai mui munbaikha joto, hwnkhe ang tabuk mai chana bagwi mai khurina baikha oko gudok pura kaham khe kepegwi thango laiphang wak bahan. Ang ta mai chasinai oko wak buphang no khuli chana sungo ang. Bank o bahai khe puisa da, ang je sima jora tei ang ta sai khwna sinai do. Miya hwnkhe ang muktwi phaima bagwi thwi paikha lengwi ta thwi bajai ang video swnamwi tongo. Hwnkhe ang kono 5 taka no hwnkhe ang 10 ta khe ang khaio ta, nwng 5 ta khe bo khai mano, hai phano ang hwnkhe khe 10 ta khe amno chabwi kok khai ta tep bai ma rabo do. Hwnkhe ang norokno to suggest khainai norok nokni simi phano tep bai khaui twlangdi ta 10 ta 10 ta khe hwnkhe abo 5 taka 10 ta hwnkhe 50 ta wngthangya de ba hwnkhe aro 50 taka romjago ta. tap bai khadi. Hwnkhe ang khe to abo saimaya hwnkhe hai twlangkha. Hwnkhe aro bank o sinijak tongo hinwi bono rwi phaikha, o je khajaknai ta. Hwnkhe norok aro nogo thangwi khaidi rok hwnjakha hwnkhe, teibo time waste wng thanai, amoni bagwi norok thangkha hwnkhe jodi puisa joma rwna bagwi nogo no khai thani ta amo bai. Hwnkhe ang tei bul khaima hai aro mane kok wngma tongo do, ang to puisa bo joma rwliya je ani sinijak tongmani, bono rwsithung hinwi tongmani ta, hwnkhe bo rang to bono rwrikha, hwnkhe ulo sima thangkha ta. Hwnkhe ang tei bul khaikha, mane rang aswk puisa biyani kwbangma phaikha hinwi swngmani do. Wngkha norok swngjakha hinkhe agi dogan tongmani phano saimano ba je kisa kisa khe je puisa tisamani amo hai phano saimano do. Ang hinkhe aswk uansukjakliya je, mane kwbwino sai rijakha ta hinkhe abo wngkha khe ama ano, ang nijebo ama tabuk rang hinkhe to jat rang khe twi tongkha hinkhe to bai thangya da ba hinkhe puisa hinkhe le swbaijakya wng ble hwnkha khe. Ama 500 tekani bithi dogan rogo thangwi 500 tekani puisa rohordi hinwi twi phaio, 200 tekani ba 300 tekani puisa rohordi hinwi dogan rogo thumwi naio ama, hinkhe amo hai khe khaimani, hinkhe ang bo same amo haino dogan rogo thangwi 200 tekani, aphuru 200, aphuru 300 ni khe rang riwi puisa twi phai do, puisa hwnkhe swbaijakya, rang khe swbaijak rinai hinkhe amo hai rok khe ta sadi kok kwbangma aro, aroni BM rok bai, bank ni BM rok bai kokma sao branch manager rok bai, hwnkhe aphuru age dogan tongmani hinwi sadi. Hai hwnkha khe wngkha tamoni sanai kisa kisa khe jomai rimani hinwi sadi ta. Hai hwnkha khe haino puisa bank o twlangwi thangkha hinkhe aswk kwbangma accept khaiya hinwi sao. Wngkorok dogan rok tongkha hinkhe simi no license rok ma phunuk phu, saimanya tam tam rok ma phunuk phu dogan rok tongkha hinkhe simi no, bithi dogan ba jesphano par rok dogan rok tongkha hinkhe simi no puisa aswk kwbangma accept khaio, haino jesphano borok rwi phaikha hinkhe accept khaiya hinwi sao do. Hwnkhe ang thwi basamani khorang tam chwng hinwi tongkha. Hinkhe norok ang rang damani jaga nukha na, abo to same chwng o rang swimani amo hai khe ma swio. Like, o kwtai singo 50 teka hinwi samani, hwnkhe a 50 teka o no ang khe alada waisa phano daya kho ba coin ni no alada khe tongnai nang tongo do. Hinkhe 50 teka koita aro swiwi, je a kaisa kaisa 50 teka, ang 50 teka kaya, bang khe 50 teka koita swiwi, aro koita ka swima rio ta, yang ang ri phai teisa norok nai naidi. Hwnkhe 20 teka khaiwi koita, mane 2 teka no 10 ta khaikha hinkhe 20 teka wng thangya da ba. Hinkhe a 20 teka koita riwi, yango total ma swi phio ta. Hwnkhe amo hai khe dai kabugo. Hwnkhe tini ani video no pai risinai, ang kok rok bo sana muchungliya, bokhorok tong hwnwi aphuru gari kang bai tang masi. Hwnkhe dakti no kwtal video twi malai phinai, belai khe hambai nai tongma bagwi.